Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, los peb sib cog mus mloog zaj dab neeg no kuv yuav hais ua hais tias yawg Nkaj Tua Qes ais maum twm rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Yog leej twg nyiam mloog no, nkag los mloog tau. Zaj dab neeg no muaj npe hais tias Nkaj Tua Qes ais maum twm. Puag thaum ub ces no muaj ib niam txiv lauj, yug tau ib tug tub ces hlub hlub ces tseem muab hu ua me tub Nkaj Tua Qes. Hu ua me tub Nkaj Tua Qes no ces thaum nws twb loj tiav txiv lauj ces thiaj mus yuav tau ib tug poj niam rau tus hu ua tub Nkaj Tua Qes. Thaum yuav tau tus poj niam rau nws lawm ces nws txiv, Nkaj Tua Qes txiv kuj tau tag sim neej lawm thiab. Yog li no, tshuav tus niam pog nrog rau Nkaj Tua Qes nkawd ob niam txiv ces Nkaj Tua Qes thiab Nkaj Tua Qes tus poj niam nkawd sib sib hlub ces Nkaj Tua Qes hlub hlub nws tus poj niam lauj. Ces Nkaj Tua Qes niaj hnub mus laij liaj ho Nkaj Tua Qes tus poj niam ces nyob hauv tsev xaws paj ntaub xwb lauj. Ces Nkaj Tua Qes tus poj niam niaj hnub ua su xa pais rau Nkaj Tua Qes noj laij liaj. Ces niaj hnub xa zaub xa mov mus ces muaj ib hnub os, ces Nkaj Tua Qes laij laij liaj ces Nkaj Tua Qes txawm xav xav hais tias, Ob, sab tag npaum no, poj niam los tsis txawj tuaj thiab ces xav aim maum twm ces muab maum twm aim tso. Ces muab maum twm aim ces poj niam tuaj txog tim ntug liaj lauj. Ces poj niam ntsia ntsia tas ces poj niam tias, Ob, niag thaub ntawd, ua cas cia li muab niag maum twm aim li ntawd ne? Ces niag poj niam cia li khiav rov qab los tsev lauj. Khiav rov qab los tsev ces los nyob nyob ces niag yawg Nkaj Tua Qes laij laij liaj, laij laij liaj txaus ces 5 moos lauj. Ces yawg Nkaj Tua Qes mam li los tsev. Thaum Nkaj Tua Qes los txog tsev ces Nkaj Tua Qes hais tias, Koj niam, cas txhua hnub es koj twb ntim mov tuaj kuv noj tav su es, hnub no koj cia tsis xa mov tuaj kuv noj mas tshaib plab dhau heev li lauj. Ces yawg Nkaj Tua Qes tus poj niam los kuj tsis hais li cas thiab yom, ces yawg Nkaj Tua Qes kuj tias, Kav liam mas, tab sis tag kis koj xa tuaj na, xa mov tuaj kuv noj. Ua liaj sab sab li, koj tsis xa mov tuaj noj yuav cas muaj zog ua liaj. Ces Nkaj Tua Qes poj niam hais tias, Cia tag kis tso koj txiv, tab sis kuv hnov hais tias no lawv yuav tuaj ntes ib tug yawg aim maum twm no lauj, mas tsis paub tias xyov yog leej twg. Es tag kis tej zaum lawv yuav tuaj ntes tus yawg aim maum twm ntawd coj mus, coj pais noog thiab coj mus xwj hais tias yog ua li cas es tus neeg no ho aim maum twm no lauj. Ces Nkaj Tua Qes tias, Ob, es koj niam, es leej twg ho aim maum twm na? Ces tus poj niam kuj hais tias, Tsis paub li lauj koj txiv lauj, puas tas hnov lawv hais tias lawv yuav tuaj ntes ib tug yawg aim maum twm, tsuas hnov lawv hais li no xwb es tag kis lawv yuav tuaj, hais li ntawd no lauj. Ces yawg Nkaj Tua Qes ntshai lauj, yawg Nkaj Tua Qes ntshai tias ib tsam tuaj ntes Nkaj Tua Qes no lauj. Ces tag kis kaj ntug ua tshais tsuag noj tag ces yawg Nkaj Tua Qes cia tsis mus laij liaj lauj. Nkaj Tua Qes cia li khiav mus nkaum ib hnub rau hauv pawg nqeeb. Ces yawg Nkaj Tua Qes tus poj niam los kuj xav hais tias yawg Nkaj Tua Qes pais laij liaj lawm thiab. Ces ib ntsis es tav su lauj, ces yawg Nkaj Tua Qes tus poj niam ua tau su siav, ces xa mus rau Nkaj Tua Qes noj tom liaj. Xa mus txog ua cas tsis pom muaj ib tug neeg li. Ces Nkaj Tua Qes poj niam rov qab los tsev ces Nkaj Tua Qes hais tias, poj niam hais tias, Npab, niag thaub ntawd es mus twg lawm ne? Twb tias mus laij liaj no sab ua cas tsis pom thiab, yog mus lub twg lawm? No lauj, ces ib ntsis ces ib co niag nom lawv tuaj saib yawg Toj Xeem ces yawg Toj Xeem tuaj nrhiav yuav qaib coj mus tua noj. Ces tuaj ces ho muaj ib yim niag nyob tom ntej, nyob puab rau Nkaj Tua Qes sab tom ntej. Ces lawv tseem ho tias muag ib niag qaib rau yawg Toj Xeem lawv coj mus tua rau cov nom noj no ces lawv caum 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 niag qaib ntawd ces niag qaib nkag rau hauv Nkaj Tua Qes pawg nqeeb. Ces Nkaj Tua Qes, lawv tshum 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 ces yawg Nkaj Tua Qes tawm plaws los ces no Nkaj Tua Qes tias, Kuv aim kuv twm, kuv tsis aim nej twm na, cas nej tsis tuaj tshum kuv cuag li no? No rau lawv ces lawv cia li, Ob, ua cas peb tshum qaib ua cas Nkaj Tua Qes ho tawm hauv los? Li no ces no yawg Nkaj Tua Qes tias, Kuv tsoob kuv twm os, kuv tsis aim nej twm os no ces lawv cia tsis paub ua cas ces lawv cia sib sib ntsia xwb ces Toj Xeem cov tub txib cia li sib tw luag zawm tias, Ob, cas Nkaj Tua Qes hais dab tsi ntawd peb tsis paub li.